wĩtawa Sũndũsũ, Sũngai twineeneu, ũsu wĩtawa Braxto, yathuĩ mwene Fire Station, eh? Na ĩndĩ kama kawaida twambĩĩsya ngalĩko ĩno kũthokya mwini witũ kwĩsĩla ngalĩko ya Facebook page itũ, ĩla nĩ Mũtongoi TV. Nenda ũsoma ala onthe malikĩte ngalĩko ĩsu mambĩte, karibu sana. Mũndũ wĩ Sũndũsũ, ketha nĩ ndwalika vo, asya, karibu sana, Braxto, Sũndũsũ mwene yathuĩ. Nenda ũsoma kwa mĩtũkĩ mĩtũkĩ. Ũndũ mũlikĩte wambĩa kambĩa nĩ Grace Mutinda, ũkambĩa karibu sana Braxton, Joseph Munai, ũkambĩa Nthongoni Mũtitũ wa Ndei, tuned. Karibu sana Sũndũsũ. Mũndũ wĩ Michael Kĩmanthi ũkambĩa Sũndũ mwene, manenge wathi kabisa, Kĩng'auĩ kya Mbone ũkambĩa wĩ nthĩnĩ, karibu sana. Mũndũ wĩ Sũndũsũ. Paul Kĩlolo wa Yata, ũkasya karibu sana, Sũndũsũ. Sakuli Ole Kasioki, ũkambĩa karibu sana, mũndũ wĩ Sũndũsũ yathuĩ Fire Station, eh? Asante sana, Dennis Mũtuku, ũkambĩa karibu sana, Sũndũsũ. James Mwasa, ũkambĩa Sũndũsũ karibu, mũndũ ũkwĩtwa Itsedani Kenya, ũkambĩa karibu sana, Sũndũsũ yathuĩ Fire Station. Ũngĩ ũkwĩtwa Paul Loa Yata na kuona tayari, ũkambĩa Sweet Waters, eh? Kĩndũ kĩ kwakyo, karibu sana Sũndũsũ. Mwandani Banda, Mwandani, ũkambĩa karibu sana. Ũna ũkwĩtwa yathuĩ kana Sũndũsũ. Jamal Jamo, ũkambĩa karibu sana, Sũndũsũ. Ũkambĩa nĩ James Mutinda kuma Mũlolongo, karibu sana yathuĩ Fire Station, eh? Mwalimu Mwĩthya the Crocodile, ũkambĩa ũtũa vo, karibu sana. Mũndũ wĩ yathuĩ Fire Station, kana wende kwenda ũmwĩte Sũndũsũ. Johnson Mutinda, ũkambĩa kethya mwana ũsu, na wĩmũkũlya, Two Rivers kwĩ kyaũ, ũkwĩsa kũsũngĩa Two Rivers, eh? Ngalĩko ĩsu kwĩthaa kwĩ kyaũ. Januaris Masai, ũkambĩa karibu sana, karibu sana, mũndũ wĩ Sũndũsũ. DJ Rat International, ũkambĩa karibu sana, mũndũ wĩ Sũndũsũ. Mwene Mavivye, ũsu nĩwe ũkwete machine ya kwa play out, akasya karibu sana, mũndũ wĩ Sũndũsũ. Kevo wa CM, ũkambĩa karibu sana, mũndũ wĩ Sũndũsũ. Karibu sana bwana. Thank you. Wĩ mũseo? Nĩ fit. Ũvoo wa matukazi? Ti mathũku. Wĩ fiti kabisa. Nĩ chonjo mbaya. Ĩla ĩngĩ nĩle kũũ, na ĩw'e waĩ na MC Bob kũya redioni. Na wethĩa ndivĩtanĩ. Nako wethĩa mwana ũnĩ kũlasya mwanake ũndũ kona nata. Lakini Ngai tiwe mũseo. Ngai nĩwe mũseo. Ya mwiso twĩ vamwe. We. Wende ata matukazi? Nende fiti. Wĩ chonjo kabisa. Nĩ chonjo. Ilovi watia kwĩcho? Ilovi ti kũthũku. Ithi twokie ngalĩko. No mbevo, no mbevo. Ĩĩ. Ĩĩ. Twasembie ngalĩko e. Aha. Twokĩlye mbenga. Ene. Be Braxto yu, twambĩsye na ĩsyĩtwa ya Sũndũsũ. Yes. Sũndũsũ ĩkyaũ? Sũndũsũ. What? Okay. Yes. Sũndũsũ yaĩ nickname. Lakini ndyeetawa Sũndũsũ. Yetawa ata? Yetawa, neetawa Sũndũ. Sũndũ. Nĩ sukulu, yes, twĩthaũka mathaũnĩ. Ĩĩ. O ku mũsyĩ tũyĩana. Ehe. Neetawa Sũndũ, lakini nĩ nickname nanengiwe sũsũ wakwa. Akũnengie Sũndũ nĩkĩ? Ambĩtiu. Ĩĩ. Ambĩta Sũndũ. Ĩĩ. Ayu, no nĩanangĩte, no tĩithoka mũvĩla andũ makangũlasya, "Ĩsyĩtwa yĩ we maolea ĩkĩ nĩ ĩthũku, aiye, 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 aiye." Aha. Namea, "Aiye, ĩsyĩtwa yu ĩ." Ĩĩ. Kwanza ona ti ĩthũku nĩnywe mũyanangaa. Yu ĩ, nayongela yu ũthũku wayo waĩ mo Sũndũ. Ah, nyona ndiĩsĩ. Mo nĩmo mambĩa, "Aiye, ĩsyĩtwa yu." No ngũlasya ũsũe waku Sũndũ ĩmaanisha ata? Ai, ndiamũkũlya nyi. Weka ũvindi. Akĩta. Na wamanyia ata nĩ thũku? Yenenge yu vai vandũ vavikiwe wethĩa andũ yu mendete. Nũlea ya ngima. Nĩwe mũndũ ambĩte yu ngange tũkambĩĩa kwenda kwanza ũvũana mbaya. Ĩĩ. Lakini nananga yu ĩla wethĩa nĩyalika andũnĩ. Ĩĩ. Sũndũ. Sũmwĩso. Nongela yu nakĩtoyea service. Yakĩtotwĩka Sũndũsũ. Sũndũsũ. Wayĩtĩkĩlangile nĩkĩ? Ata? Kana mũsyo mpaka wa leo weloka no Sũndũ. Okay. Kana yoi, nĩ Sudu. Yu nye, yu ninye no, ninye no. Nĩ wathi wainiwe. Nĩ wetha, ũve wathi wainiwe. Nĩ wega. Sudu. Wathi ũsu wokie wethĩa nĩta ũu. Wathi ũsu wokie wethĩa na nĩnaimie, ona nĩ Ilovi. Ĩĩ. Ngĩthĩa ĩsyĩtwa yakwa na ndĩ mĩtaanĩ. Ĩĩ. Tũke yu kwe kũsyawa kwaku, kweewa kwaku, kwĩanĩa, kũsoma. Ĩĩ. Ũsyaĩwe va, mũsyĩ nĩ va? Nĩsyaĩtwe. Ũsyaĩtwe mũsyĩ wĩ syana syana. Ĩĩ. Na kĩsomo kyaku. Yes. Yes. Nĩsyaĩtwe vandũ vetawa Yathuĩ. Aha. Kĩthianĩ. Ĩĩ. Between Kĩthianĩ na Lema yu. Ĩĩ. Wauma Lema ũkaa Kĩthianĩ. Ĩĩ. Ve Lema, ĩĩ, Kĩthianĩ. Mũingo ũngĩ kwĩ Mĩondonĩ, ĩĩ, lakini yu nye nĩ vu, nĩsyaĩwe Lema, ĩĩ, nĩsyaĩwe Yathuĩ, ĩĩ, ngeanĩa vu, ĩĩ, wa Mũnyũ naku yu. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ũkasomewa? Ngasomea Kĩthianĩ Primary School. Nauma vu ngathi sukulu yĩtawa Mulu Secondary School. Nauma Mulu nathi o college. Nasoma o college 2 years. Yes. Na nauma ĩndĩ yu. Ũsyaĩtwe asyai mego? Ũla atĩ nake nĩ mama. Tio matambua ũmũnthĩ, dadi etawa ta, mama etawa ta? Dadi etawa Elijah Kituku wa Mũlinge. Ũsu nĩwe dadi wakwa. Na nengĩ ambeyetwe nesa. Ngena nĩ mũima. Lakini vaa twenona thĩna, lakini vaa mwaka wa 2014 ũu. Ai nĩvo katika accident. Ya road accident. Katangi Kitui Highway. Atũtia. Nĩ maisha. Yu ũla twĩ nake yu nĩ mam. Jane Ziva. Wa Kituku. Nĩmũtambũĩte mũno. Mũkasyawa mwĩ meana kwenyu? Tũsyaĩtwe twĩ mũonza. Aũme thanthatũ na mwĩĩtu ũmwe. Wĩ wa keana? Nĩ wa, kwa imwana ninyie lumaita. Ndiene ngima. Kelĩtu. Kelĩtu ko ketina. Ngima ndiene kelo ta. Rebesta Mwikali. Yu ninyie wetina imwana, nũndũ kelĩtu ko ka mwiso. Kuma vu ninyie wetina imwana. Tũkai my brother ũngĩ wakwa ĩtawa Johnny. Alex, Johnny, Justo. Johnny ũtesa ngalĩ? Ai, ũsu, ũsu, ũsu. Andĩka in details. Ũsu brother wakwa. Ũsu bro pia. Ũsu wena atĩ. Twauma vu tũkathi Alex. Alex Mũteti. Bro wakwa nĩ vata nake. Tũkathi Justus, Justus Kioko. Ingie mwĩsene mũno. Twĩsene. Mwĩsene Justus. Justus tũkathi ve jamaa wĩtawa wa Mũtoo. Wa Mũtoo nake nĩ brother wakwa nĩ vata nake. Na ĩndĩ Marangi. Marangi yu nake etawa Victor Mwanzĩa. Wa Mũtoo nĩ watumie ũlika wathinĩ? Ana etiwe ye ya wa Mũtoo chao soft kana. Okay, etawa David Kasioki. Yake ya kĩvandĩ? Etawa David Kasioki. Wa Elijah? Wa Elijah, kana wa Kituku. Lakini yu nũkwĩtha eta ũya newa yu kũu anewa ĩsyĩtwa ya nickname wa Mũtoo, lakini evata waje wa wathinĩ. Kabisa. Actually, ona kwitũ ninyie ndewe ya wathi. Ii ata, nasyaniwe. Andũ ala angĩ ma wathi. Nasyaniwe mbĩte. Nasyaniwe mbĩte ai. Nakĩtio record, nakĩtio syovya mbathi. Wethĩa ni, angĩ mevata wathi. Mbaya. Lakini ũtĩthĩa yue, niwe wesie kwa mweka nĩ record. Ninyeka nĩ record. Wa Mũtoo avĩtĩa vai? Wa Mũtoo avĩtĩa nĩ kwĩthwa yu nake ti wa sherehe mũno. Ti wa sherehe lakini nĩ ũmũsyaĩtye wa wathinĩ. Ngitaa nĩ sawa. Last born takwa. Nũndũ ninyie last born, you know. Wewe, no ma last born makũnaa. Ma last born makũnaa syĩndũ ũndũ mena. Amwana mũkũũ we, mbona yale nethe? Mevo, yeah. Nũkũthũlũnga maũndũ. Exactly. Yue, Braxton wasoma wavika vandũ. Walika job. Yes. Na kwenyu vai mũndũ ũngĩ wesilya kũna wathi. Kana ve maũme maku makũnĩte wathi ngalĩko ĩsu? Mũsolo. Aiwa, sũsũ aendie mũsolonĩ. Yes. Kwĩ mũsolo. No mũsolo ũsu. Lakini nau ndakũnaa e wathi. Ndia. Yu kwenyu nĩsĩ mwĩ andũ ma career mũno kabisa. Mabrother maku na nĩsĩ mũtemela laini. We walika va, make sure ngania alika vana. Exactly. Naku walika vana, make sure ngana nĩwalika va. Vana. Nĩwavĩtĩie va? Ũwalika wathinĩ. We, wathinĩ. Yes. Naĩ wa wathinĩ sukulu. Ndoa nĩ sukulu music festival. Wethĩa kwĩsa kwa ala meũthi ona ndevo, nĩnĩtiwe ona nĩ squad-inĩ ala meũthi music festival. Wethĩa ona mwalimũ wa, okay, Inisha. Wona nakwata Inisha yu. Na ve mwalimũ wetawa Mister Ngovi. Mister Ngovi vaya wakaela mĩondonĩ vau kwa Kaloki. Aĩ mwalimũ wakwa wa Inisha. Nĩwanimotivatea mũno nũndũ wona anenga Inisha ũyu. Kĩla naandĩka, no kwenda ĩsombe ta ngũlye, kwani kĩndũ kĩĩ waandĩka? Chamilicho waenga. Wethĩa mĩsalo ĩvĩtĩte yo vyũ. Mistari ũkilĩ ũkewe, methali yavĩtũka, methali ĩkokomanane ĩnomino. Atita kwandĩka valũa, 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 valũa nĩ vaili ata. Valũa nĩ ndiaĩ mũseo. She school. Kokia kĩvĩti. Nĩsĩ kyokie, kokia kĩvĩti. Yu vaa methali, na vaili ata. Methalinĩ. Yes. Ethĩa yu vaa fasi wĩ sawa na valũanĩ wĩ sawa. Pasongwa. Pasongwa. Yu wesa ethĩa yu syĩndũ ila yu nakũnaa nĩ sukulu. Nĩsyanimotivate wethĩa, okay, naĩ vata wathi. Alafu yu kĩndũ kĩngĩ yu, nĩ sukulu yu. Ona mwanake ũla nekalaa nake kĩlasinĩ. Yes. Ona I guess no mwĩthĩa yo mbandi yake. Kasete. Kasete. Ambie nĩ ũkethie. Kasete. Good. Wa Manangara. Ambie, ĩla nĩpostie poster yaku. Ambie ngethesye Sundusu. Deskmate na classmate. Tekalaa ĩmwe kuma class 1 mpaka class 7. Twatianĩa class 7. Wavota vota. Twatianĩa class 6. Asyokea, nathi 7, nasyokea, twathiĩthĩa class 8. Mwamina ĩmwe. Bado ĩĩ. Yu wethĩa yu class kyu kitũ yu. Ona alimũ mayendaa ngewa ĩsu ya wathi, ona asyai mayamyendaa. Kitwa kate wathi wonekaa nĩ wa failure. Wonekaa nĩ wa failure. Lakini twalika wathinĩ, kĩlasi kĩu taĩ wathinĩ. Yes. Yu maboys ala yu twakomanaa namo maĩ wathinĩ. Alafu yu nauma yu school yu. Na nauma college, mete college 2013. Noka nethĩa na yu naome namo ma wathi yu. Ome man introduce. Man introduce. Yu saizi nekala kwa brother wakwa yu. Yue, yuma college. Woka, woka Ilovi. Woka Ilovi, nĩkwatya, nĩ sure, wokĩte kwa mabro. Nokĩte kwa mabro, 100%. 100%. Kau nĩ kĩtuo step ĩla mũndũ ũmwe wambaa ũkũna. Thoe na kũu. Takwa ndi last born nĩngĩ ngalĩko ĩsu. Tethĩa nambie kũka kwa bro. Okay, kwa bro. Lakini wethĩa, nĩwamonia wendi wa wathi. Mambie kũchosa ata? Ona mayamanya. Nakwatania mwana ũmwe noka kwa bro, nokie kwa brother akwa wetawa Johnny. Lakini wethĩa Johnny ko ina family. Ũla ina family, brother akwa wetawa Justus. Na yu Justus yu wethĩa nũndũ yu tĩkala vamwe, tĩkala o vakuvĩ. Plot ĩla ũkwĩkala, ĩla tĩkwĩkala nĩ na Johnny. Saa ingĩ no ũkakasya ũndũ matũbro twende. Lakini ve sua maumie wĩanĩ. Moka mangosa. Na mamantha o mũno. Na nũndũ natũmĩa, naĩ na katulu, lakini nambĩte o kavosya. Kumbe saa isu ngwatania mjamaa wĩtawa Sina Mũlingũli. Aĩ Kĩnyambũ Boys by the time. Sina Mũlingũli ambĩa twĩ kyaũ, twĩ masafa. Ai, na ingĩ Kũlika ilika ya wathi. Yu twosa, yu twosa, yu twa. Nĩ na Sina Mũlingũli okani. Ve vandũ mateaa ngũa vau Dandora. Kwetawa Dandora, vau Dandora Phase 4. Sina Mũlingũli, although nĩtwaaniwe mwana ũsu nĩ ũmanthaa. Sina Mũlingũli ambĩa, "Ĩ, ai, na kasee, ĩ, na, wĩsĩ, na nethwa na tũvesa." Yes. Nengi na bro no kũnichotea, ĩ. Ũngĩ no kũnichotea, vandĩ, ĩ. Nĩ wĩna tũvesa, ĩ. Mbesa isu kaginya. Yu nengi ũmũnthĩ Kĩnyambũ Boys masafa ma Mombasa Road. Twĩthi Mombasa Road. Mwana ũsu aĩ soloist. Na aĩ vocalist. Actually, stage ya Kĩnyambũ nĩwe walika. Ai. Twosa na yu twa, yu nĩ masava yu kũla kw'onthe Kĩnyambũ ũkũkũna yu Mombasa Road. Twevaa na Kĩnyambũ yu. Twaenda ũkethĩa kwanza ĩngĩ yu saa kĩtambo Kĩnyambũ esolika stage nĩlika mwana ũsu. Sina Mũlingũli akwete e vocalist, e soloist, na e maikini. Nakwa saa ii nenge na mbathi syonthe nĩsyĩsĩ. Mbathi sya Sanita ndisyĩsĩ. Mbathi yu ũsyĩsĩ kuma mwezi. Mbathi sya Mananja ndisyĩsĩ. Kĩnyambũ ndisyĩsĩ. Yani, okay, vai wathi ndesĩ by the time. Ĩvinda yu interest yenu ya kũmanya mbathi nĩ kwina, mũyina mwĩ sukulu? Twainaa twĩ sukulu. Then release ĩkũniwe nĩ December nĩ sya wathi ũsu. Mavuku amwe makwa ma sukulu. Atwayĩta, yĩtawa ata ĩvuku yĩĩ ya mwiso mũndũ umaayo? Nĩtũsomasya ya mwiso ũkethĩa ma classmate makwandĩkĩa takataka. Yetawa ata, ĩndĩ yetawa ata? Ĩvuku yĩ vau, andũ masomasya ũkombea visa wa Ũkombea visa na etha kademu ka kwandĩkĩa. Yetawa ata ĩndĩ? Best couples. Exactly. Ũkethĩa reality vu. Bana yes, bana yes. Yes. Yu, ya. Wethĩa yu, kondambĩa ĩchocha yu. Ngĩngũkũna mbandi, ngũthia mbandi, ngalika stage, ngaina wathi, na ndiũvĩtya wathi. Ai. We, wethĩa nĩ naiva, nĩ naiva. Lakini twathi o masafa. Yes. Lakini yu kwĩsosyoka. Wethĩa kesi nthũku. Na mzee nũkwenda amanye nĩendangie wathinĩ ata. Aĩ vathũku. Yu no ta maandĩkie ripoti kana nĩ wai? Ĩ, ndiambia ũmandia, namanthangiwe mĩthenya ĩlĩ ĩtatũ. Na wĩ mũteja? Namanthiwe mũthenya ũmwe. Na the following day wethĩa ngwatisye kasimu. Ngĩ ndũkwona you tried. Ũndemanthĩte, ũndemanthĩte, ũĩva? Nĩ vana vana. Nĩ vana vana, nĩ vana vana vana. Na ti mbungũo sya nyũmba ũmantha. Enga yu ninya, yu aninye yu nĩ na mũvue. Na ĩnosie nauma nathi na ndiwetete. Mbungũo nditiyo. Kana keva. Ha? Mekũlya kana keva. Yu kana keva. Kana kae kaingĩ. We, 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 we. Anyway. Moka methĩwa wĩ mũndũ mũima. Ena kĩvandĩ. Eke take. Nalika wathinĩ yu ti mwaka wĩva? 2014. Twakũna 15. Yu 2016 nĩw'o nookie yu nalika wathinĩ nesa, yu wethĩa nĩnarekodi mbathi syakwa. Yes. Nĩvo nakũnie wathi wetawa Regina. Wathi wekangie o nesa marketinĩ. Yu volume kyaũ? Nĩ volume 1. No vo ve wathi wĩtawa Twĩkase. Twĩkye kw'oko. Twĩkye kw'oko. Exactly, no volume ĩsu. Nakũnĩte mbathi. Sherehe ni baadaye. Sherehe baadaye. Exactly. Nĩvo vaĩ wathi wa Regina, Twĩkye kw'oko. Yes. Vaĩ mbathi kadhaa. Ĩsu 2016. Yes. Waendeea, ĩsu volume 1 wa record. Ĩsu volume 1. Yes. Na amerekodĩtwe nĩ Mike Mteja. Aikali yu kũtest studio. Actually, andũ ala yu marekodĩte me mambe studio ya Mike Mteja. I think. We, Kĩtuamba. Na inya, ona Kĩtuamba, nya inya, Kampango, wathi wa Masi. Tai andũ kadhaa, tai andũ kadhaa, Solo Sita, nini, Doreen. Yu andũ ala yu marekodi. Doreen ũrekodiwe vu? Doreen ya Solo Sita, ya rekodiwe kwa Mike Mteja. Yu isu syo mbathi ila syaĩ sya mbee, yu takũnĩte. Ũmwe ũkũna one man etawa ata? Na Sake. Sakei. Yeah, Sakei. Yu Sakei. Sakei wakũna bass vau mũno. Na Kanani, Kanani ko, I think, mbathi isu sya mwanzo mwanzo yu takũnĩte. Yu nĩ ĩvinda yu mbathi isu nĩ ĩndĩ yu Mike Mteja wasetea yu studio. Yu nĩvo yu nookie nakwata sya kyaũ. Kya narekodi yu volume 1 ĩsu. Regina, Twĩkye kw'oko. Yathuĩ twĩ sawa. Vaĩ mbathi kadhaa kadhaa, nũndũ syaĩ mbathi thanthatũ. Yes. Yu kawaida sya mbandi mbingĩ syĩta Boys Orchestra, masyĩtwa angĩ. Wĩyĩtie Fire Station nĩkĩ? Fire Station? Yes, Songai Twine. So, so. We, okay, nookie kĩtumi kya kwĩta Fire Station. Yes. Then, ĩla nookie nakwata kĩvalũa. Kĩvalũa kya mbee yu. Na nalikĩtwe no brother wakwa. Syĩtawa Justus. Ambe ongonie vandũ nĩkĩa tũkwatie o kĩvalũa vandũ. Nakũniwe nduka yaĩ vaa Tom Mboya. Tom Mboya Street tyo myene. Nĩ myene. Ũthi ũkũmĩle Konja. Nduka yovu, yovu yota electronics. Na yu wethĩa kwathĩa mũndũ nduka ĩsu yu. Yaĩ lazima wasye nduka ĩsu. Nũndũ twaĩla wĩthĩa simũ ya wĩanĩ. Yes. Customer akũna. Mko located wapi? Opposite fire station. Yaani fire station ndio nĩ myene. Opposite. Alafu yu ĩla fire station yu. Yoka wethĩa nĩ ĩvinda ya kidero. Ĩvinda ya kidero wethĩa andũ nĩmaendaa maisakũa. Wĩthĩe andũ yu nduka isu syĩ vu yu. Nĩmasakũa vakoka vakethĩwa mũndũ ũmwe nĩwoswa kĩla nduka nduka ũmathi kyaũ, training ya fire, ya mwaki. Ya mwaki. O vau opposite. Yu twaendaa ũvundĩw'a, twaendaa training. Training ya ũvosya mwaki. Tyo myaka ĩsu ya 2016. Yes. Woswa. Fire station. Twendete va fire station. Kũsima kyaũ? Moto. Kũsima moto. Fire station. Yathi fire station. Ye, ĩla kasaolesye kwina wathi ũũ wa ĩ. Ĩtai masima moto mbulo. Masime kĩndũ kĩĩ nĩ kĩvyũ. Ĩla kongile Max kana ũnewie wetwe kasao. Aye. Na ndionetea kĩvalũa. Isu feelings yake isu. Isu syĩndũ tofauti. Isu syĩndũ tofauti. Syĩndũ tofauti nũndũ yakwa yaĩ training. Nũndũ, okay, ndyaĩ training ya ivi ivi, yaĩ training yo serious. Yes. Ũkethĩa ona ivalũa wĩ nasyo no ũthi vandũ ũkavosya kyaũ. No woswe, mwĩ mũkeka ata? No ũthũkũma ona county, ona Exactly. Yeah, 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 yeah. No ũthũkũma ona Somanda. Kũu isu yu syaĩ syake tofauti. Yes. Syakwa tofauti nũndũ yakwa yu ti Yesu. Yu fire station yakwa yu nĩsu yu twaenda training. Yes. Itatumia nĩĩta kyaũ? Fire station. So ndusu, tũke nthĩnĩ wa volume 2 yaku nĩ yĩva? Volume 2 yakwa ya 2017. Yes. Nĩvo waĩ wathi wĩtawa Ala Tũte Kĩnyume. Ala Tũte Kĩnyume. Wathi ũngĩ wĩtawa Inde. Mama Inde. Wathi ũngĩ wĩtawa, mbathi mbingĩ, syaĩ mbathi mũonza. Inde. Ala Tũte Kĩnyume. Yes. Nĩna Safari. Nĩna Safari. Yes. Syaĩ mbathi kadhaa kadhaa. Wĩna volume 3? Volume 3 ĩnakũnie. Yes. Volume 3 yaĩ ya 22, tũkũlika corona, yes, 2019. Ya, wathi wĩtawa ata? Ũwa nini, ndienda sifa. Tũsyoke kĩtindonĩ. So, ndo nĩwainie volume ingĩ ile. Pau ĩtina. Na, lakini twasisya, isu ti volume itatũ syonthe wainie. Lakini volume 1 yekie Kabala. We, ĩsu nĩ ya mbee wa ingĩ. Ĩla wainie volume 2 na waina volume 3. Ndwew'a watũlĩka ngoo kana Regina, yĩ volume 1, na twĩkye kw'oko kana ĩtawa ata wathi ũsu? Ala tũte kĩnyume. Ve wathi wa volume 1 ĩtawa Twĩkase Makai. Twĩkye kw'oko, twĩkye kw'oko. Kw'oko. Na Regina, syaĩ sya volume 1, na syĩkie Kabala. Ndwew'a wakw'a ngoo? Ndyakw'a ngoo. Yes. Nĩkĩ, nĩwĩsĩ ĩvinda yĩĩ ya CD, nĩwĩsĩ. Nũndũ ũmũnthĩ ũũ twekalaa, nakũlya wathi waku ũla vataw'a vyũ. Ũla wĩw'aa watee mũno, wambĩe Regina. Ũla weew'ĩkangie mũno e Regina. Yes. Nĩwakũniwe mũno letionĩ. Ĩĩ. Lakini nĩwĩsĩ yu Regina ĩvinda yu, nĩ ĩvinda yĩ CD syũkĩte wathela. Ĩĩ. Mbino ĩla twatesaa CD. Yes. CD yu wethĩa nĩsyoka syathela. Ĩĩ. Twalika, before CD ĩthele na YouTube yũke. Ĩĩ. Platform ya CD na YouTube. Ĩĩ. Nĩweethĩie pe ka platform vu nĩvekalangilwe mũno andũ kĩtambo. Nũndũ kũi kaseti, kũi CD. Ĩĩ. Ĩĩ. Yu mũchanga, yu 2017, yu ndũkolwe CD syaĩ inathela marketinĩ. Ĩĩ. Na YouTube ndĩnamba ũshika. Ĩĩ. Na yu platform ingĩ syokaa syota wathi bado sinamba umĩla. Yu wethĩa yu vala mbathi syaumĩlw'a ũikombea na sya ĩvinda ya CD. Ĩĩ. Yu wethĩa platform ĩla ya Airplay ĩyoka. Yes. Airplay nayo, kũkwata Airplay ndwethĩa, okay, wĩsĩ wathi ndwĩsothaũkwa tondũ mũndũ ũkwasya kana nĩkeka wathi kana nĩthukĩĩsye. Yu wethĩa yu, okay, ĩĩ nĩyokie yathoanja mũno. Ĩĩ. Lakini ĩngĩ ndikwĩtha tyaĩ ndĩsĩkĩe. Ĩĩ. Lakini ndinamba ũlika marketinĩ direct. Ĩĩ. Yes. Yathuĩ kĩndũ kĩmwe nĩendie kwĩta ngalĩko ĩno mũno. Because nĩ naku nĩkwĩtha twĩ neutral ground. Yeah. Ndonya kwenda kũkũlya makũlyo makonetye ma generation ĩno yũkĩte ya benga. Vanatũaa aini atajika. Lakini yu ve generation ĩngĩ ona kwĩsĩla kwambata kwambata. Nakĩte aini. Ngalĩko ĩsu, nĩngĩ ũkaisya mũndũ ta Yangati. Stage ya mbee, na andũ kwambĩsya ũtambũa kana Yangati nĩ mũkũni. Nĩ vaa kwambata kwambata. Ndomeo kwoneka ya mbee, wĩthĩ no mekwovanĩw'a na Yangati. No vaa kyaũ, kwambata kwambata. Ũngĩ kwina mpaka na Tangasi angĩ. O stage-inĩ ĩsu yake. I remember. Of which, na anyanya wa Tangasi asu. Na ndi ũndũ na kĩu, kana ndiweta kĩu mekew'ĩta na mavũthya. Exactly. Waisya mũndũ ta oyi mĩtũkĩ, na etete mũna wĩtawa Kaloleni. Kaloleni. Ũtĩthĩa ome asu yu Ũkambanĩ. Ũta generation ĩngĩ yambie kwĩtila. Na wethĩa ome nĩmambĩsya kwĩtĩwa kĩnze. Yu inyw'ĩ ta yu upcoming generation. Yeah. Nĩ challenge syĩva mũkwĩsĩla mũno? Challenge ila tĩkwĩsĩla ĩ. Eka syaku. Nĩenda ta upcoming generation inyw'ĩ. Yeah. Nũndũ ũtindaa na makai, ũkambĩa wĩ na ngania. Nakonea kĩtuamba, akambĩa Sundu Su e sawa. Nakonea ngania, akambĩa twĩ na Sundu Su. Exactly. Yes. Yu upcoming generation inyw'ĩ in terms, kana in general, nĩ kyaũ mũkwona kĩ challenge kĩnene? Nĩ kũtambũlĩka. Challenge kĩla kĩvo nĩ kũtambũlĩka. Ĩĩ. Ũka ũkethĩa vaa ve tũsee twĩ vaa. Ĩĩ. Tũkĩte nesa, lakini tũyũtambũlĩka. Ĩĩ. Nĩkĩ? Te tũyũtambũlĩka nĩkwĩthwa tũyũkũna wathi nesa. Ĩĩ. Lakini, okay, waisya nini ndĩ ĩũlũ. Ĩĩ. Namba ya musicians ĩ ĩũlũ. Ĩĩ. Lakini mũndũ ũyũ twasya ta Yangati. Ĩĩ. Anatwaa industry-inĩ. Ĩĩ. Na Ndomeo. Natwae mũthũkũmi. Na atwae mũthũkũmi. Yes. Ndomeo anatwaa industry-inĩ. Ĩĩ. Kĩlonzi Kaloleni. Ĩĩ. Lakini yu andũ asu nĩmokie matambũlĩka. Yu ĩla manokie matambũlĩka through kwĩ kwambata, kwambata. Ĩĩ. Wĩsĩ mũndũ ũsu nĩwoneka. Ĩĩ. Nĩwonekaa, Charlie Limbana nĩwonekaa. Ĩĩ. Na kwambata, kwambata ewoneka. Ĩĩ. Na ĩwoneka ũndũ ũkũperform, ĩĩ, nĩweetwa kyaũ, nĩweetwa show. Ĩĩ. Lakini mũndũ ũrĩa wĩ vaa ya nthĩ yu. Ĩĩ. Yu kĩtambo yu esomanyĩka yu, lazima ekata. Yes. Amba ũtambũlĩkana. Ĩĩ. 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 Exactly. Kwoou kĩla mũkũlya nĩ kana twĩkatindĩe kũhost mastar. Ĩndĩ ona twĩ host mastar asu, tũlikane upcoming. Andũ aya me vaa ya nthĩ. Yes. Upcoming. Aya. Yes. Sundu Su. Wathi wavĩndũkie. Na mapi wambĩa kana wethĩie evolution, bado kwĩ CD, na mwoka vavindua, ũsio twaĩthĩa kaseti na marekodi. Mbeenĩ kwaĩ record. Kwa record. Paika, poka kaseti. Poka kaseti. Poka CD. Poka CD. VCD. VCD. Toka flash. Flash, memory. Toka memory. Isu syonthe. Twalika YouTube. YouTube. Sawa sawa. Nĩtũlikile Boomplay yo, yu mĩtũke. Na Spotify. Sawa sawa. Na Spotify. Waisya Katombi wathi ũũ wake latest. Ndanolekya YouTube. Nĩ Spotify. Spotify. Aisye, ũla ũkũwenda, ũkwinwa, mwĩsaa mĩtoto yakwa, na kwasya, nĩnawoie. Top winning. Kĩtau twĩka mashabiki. Sawa sawa. Chue, this is technology. Yeah. We cannot fight technology. Tũyenda, tũtenda. Lazima. Sawa sawa. Ĩsio nĩ lazima. Jue. We, ta mwini, we impressĩte ata technology ĩla yĩkw'o? Pardon, kwanza, okay. Yue, yue ta wĩ mwini, technology ĩla yĩkw'o, ũmyosete ata yĩ kwake? Oh, technology ũsu ndĩeteelaa mũndũ. Ĩĩ. Technology, wona ya ũtia TikTok mĩatĩĩe. Yĩvo yu already. Mĩatĩĩe. Yes. Yu TikTok yu. TikTok na YouTube, syĩndũ isu. YouTube, Spotify, isu syonthe. Isu lazima ona wekata. Ũatĩanĩe nasyo. Ethĩwa wĩna content. Nĩkĩ? Nũndũ isu yu, ĩvinda yĩilyũ. Ĩvinda yĩilyũ. Na marketing ĩ ĩũlũ. Marketing ĩ ĩũlũ, na kĩla kĩndũ kĩ ĩũlũ. Yes. Yes. Blackstone ve aini sometimes? No, na wĩ ũmwe, nĩngwenda kũtavya ta aini. Sometimes, nĩnonaa kana wenda kwĩsa ũkũnĩa mũtangasi, kana kũkũnĩa mũndũ ũtonya kwĩkĩa wathi vandũ, ĩvinda yĩla mwalekya new release. Paa katĩ, mũtumaa mũtesela ũkethĩa, no mũkweteela. Ũkethĩa mũndũ ũsu elekya kĩndũ. Ve kĩndũ kĩtawa relevance. Kana kwĩtha no weneke ve sokonĩ. Ũkua vo kĩveti, wathi vaa sokonĩ wakĩkosa suo, vala ũthooa mboka. Nũmanyaa inya ngania ndanavingwa soko ũsu. Then you, mũlea kũ maintain o vau kasyĩtwa kau kenyu. O vandũ. Ũkethĩa no tũkona yathw'e. Ti YouTube, ti TikTok. No wĩkie ũmĩkanĩlye o kũndũ. O vaa wĩanĩ, ayĩkĩa wathi wake. Aisũngĩa vau masipikanĩ, ma TV-nĩ. Na atwĩke. Mũtumaa mũta maintain kĩu nĩ kĩsũndũ. Support. Yu ngũkũlya ĩ. Okay, sometimes. Nyie mbĩtĩkĩlya kũkũlya makũlyo onthe. You are representing. Ũkuĩte mũsalaba wa upcoming generation. Wa upcoming generation, yeah. Support, wĩna simu Android, so ndo so mũseo mbee wako. Nĩngwĩsĩ ũdeal na electronics. Sawa sawa. Wĩna simu mũseo mbee wakwa. Wĩna colleagues mũthũkũmaa asyo. Support nata? Tũmũtethye mũlike TikTok, eh? Okay. Okay, nĩmũtũnengaa support ĩla yĩanĩte. Yes. Airplay nĩmũtũnengaa. Support yu ya vaa kĩmtandaonĩ nĩ yĩva? Nĩ following mũendaa kana ĩkyaũ? Okay. Saa ingĩ yu, okay, nĩwene yu ta ndina channel kya YouTube. Yes. Ũtonya ĩthĩa vaa ve mũndũ ũtevaa ona ndena link kyaũ. Ona ndesĩ ũsu nũ. Kĩla kya maana nĩ weso ũthi ũatĩĩe mũndũ ũsu. Ũmũfollow. Ũfollow mbathi syake, ũlike, na ũishare. Ĩsu noyo support ĩla, o yu ĩla nene yu. YouTube channel, ũnsupport, ũlike, na ũisubscribe. TikTok. TikTok the same. Roses. FB, ma DM. FB, mani follow. Moke inbox. Okay. Inbox. Ala matonya kũka. Inbox ona ndio ndethia. Ndethia, makito follow. Makito follow tu. With rote product kale. Ĩla nĩ page ya Mũtuse. Enda hapo. Like. Very fast, ĩtwa staki, very fast. Ndete kwa gura. Exactly. Sema gua bomba tia ngalĩko ĩsu. Wĩthĩa no ndũte wia. Ĩngalĩko ĩsu. Wĩthĩa yani yuki. Ona weza ona mwana ona etha nĩ kanisa ata vaya. Yes. Ingĩ no tutwe, we kĩto like, subscribe, nĩwani boost, nĩwambĩkya mbee. Yes. Wani follow, I follow you back. Ona mashabiki na ingĩ. Ona wĩthĩa, okay, ti ĩla wethĩa ai mũsanii nĩwe wĩna channel kya YouTube. Hapana. Kĩla mũndũ no etha na content. Wĩna content, wĩna tofauti. Wĩna tofauti. Wĩtha yo comedy. Wĩtha wĩ kyaũ. Ona Mũtoni ena channel. Subscribe. I subscribe you back. Mũtoni kwanza. America. America. Ningĩ ndona channel chake. Majuu. Atendee nesa. Yue, we up, uendee kwĩata. Na ngwĩyo mbĩtĩkĩle kũkũlya makũlyo monthe. Makũlyo nũmũlye. Tweanĩte ĩmwe. Ĩĩ, tweanĩte ĩmwe, by the way. True kabisa. Ĩla wakongewa ĩ, ta Black Store yathiĩ Fire Station. Wĩw'aa ata? Nĩvyo ndipendi wa. Wa mũtandaonĩ? Mũtandaonĩ. Wewe ũkũndũ mashere, ũnio visa na ngethe ti mũkau. Ai, mwana mwa, mwa, mwa. Ai, kwanza sioka mbingĩ. Anyway. Tonethea wetawa kĩndũ. Ai, sioka mbingĩ. Tonethea nĩwetio kĩndũ. Wona na igĩndĩ. Na kali saa ila wetewe. Kũna ovisa. Ndĩkw'a. Anyway. Nĩvyo ndipendie. Wĩkongea mũndũ, ambũĩsya wĩ mũkongea ata? Mũtonya ũkongea mũndũ ũkamwaka. Kana ũkamina no nake vyũ. Lakini wĩ mũkongea o kwa ũseo vayũnũ. Yes. Kĩĩ kya Macha, nĩwona winine ta kĩmena kyambĩĩsya ũthela. Na o matukũ mavĩtu. Nĩtha nĩ mũkengani, ngasya ndyaĩthukĩĩsya interview ya Ken wa Maria, wherever vala yaĩ. Nyie nĩ mũndũ nĩwetaa ũkweli. Exactly. Na nĩ vata na kũweta kĩndũ kĩ kĩseo, nĩ kĩseo. Nĩ kĩseo. Nĩthukĩĩsye interview ĩsu. Na wĩthĩa Ken wa Maria easya kana we, as long as nĩ mbesa ĩmwĩtĩte vandũ, ndalea kwĩka ata? Ndalea ũka. Ndalea ũthi. Na ndalea kũthi vandũ ve wini ũngĩ. Nĩ, as long as wethi ũseũvye kyaũ. Ethi ũseũvye mbesa. Wĩo twonie Karanga na Macha, na Maima. Mũndũ wĩ Maima. Yeah. Karanga, matanona na itho kwa itho na Maima. Yes. Athi amũkũnĩa rhythm. Amũkũnĩa rhythm. Na makũna. Nake akwete solo. Na maina. Kĩu ũkyosa ata ta wĩ mwini? Nĩkyosa kĩmena yu. Na yu kĩmena ti permanent. Vai kĩndũ permanent. Na ingĩ ũndũ wa maandui maku. Na ndi maandui ala makwa. Ona mũndũ ũngĩ ũte andui nake enda ũkwĩvanya no andui waku. No andui wakwa. Na nĩ mũndũ ũtesĩ. Na nĩ mũndũ ũtamwĩsĩ. Yes. Aya mũndũ mũnatwaa mwĩ marafiki. Yu enda kwĩvanya no ũtw'ĩke andui waku. Na ti andui wa, ona ndwĩsĩ. Kũu vai kĩmena permanent. Kĩla ndonasya kyu. Blackstone, other than wini. Na nĩkũie makũlya, no nthe ma upcoming. Ve wĩa ũngĩ ũthũkũma? Ngũnaa biashara syakwa. Yes. Ndiĩkwatasya wathi mũno. Wathi no ĩla, wathi, okay. Wathi nĩ wĩa. Na wathi nũseũvasya mbesa. Na wathi nĩ talent. Na talent pays. Nyapati, yu saa ila nyende maũndũ na shungulinĩ sya wathi, nĩngũnaa maũndũ ala makwa ngũnaa. Kũu, nĩngũnaa o tũbiashara twakwa. Lakini biashara, kana wathi, nĩ kĩva kĩkũĩvĩa rent? Biashara. Biashara. Biashara nĩsyo ini boost ya kĩla kĩndũ. Mĩkalĩle. Kwĩkĩa school fees. Nyũmba kĩla kĩkũĩwa. Kũsũvĩa family. Kũsũvĩa family. Nĩ biashara syakwa. Yes. Na andũ ala manengai biashara, tio ma mbene. Na makwĩw'a mũyo yu. Tio mew'a mũyo, ĩĩ. Yu Blackstone, mwini ũkwenda kũkĩla, kana wende ũkũkĩla o stage yaku. Na enda kwĩkwatya ũwathi na ũstar mũno. Ũtonya kũthuthya ata? Kĩla ndonya ũtavya mũndũ ĩvaa yo ũkwenda yu mbĩthukĩĩsye yu. Ũkwambĩĩsya. Nolo yu ũkwambĩĩsya no nzyaĩsye. O yu ĩvinda nĩ ĩvĩndũku vyũ. Ĩvinda yĩla yaĩ ya tene, tiyo yĩ ũmũnthĩ. Ũmũnthĩ yu ũkendasya ĩ yu, eka nĩke kĩĩ nĩkwatye kĩĩ. Noya sati. Nĩkĩ oya sati? Noya sati nũndũ yu ndwĩsombea aĩ nĩwambĩĩsya kũta ngũa. Yes. Na mbee na mwiso yu na pu wĩkwatya mbesa isu. Isu yĩ example. Wathinĩ. Ndwĩsa ũmbĩa wekwatya wathi ũkwĩke kĩla kĩndũ. Na waemaĩte wĩsho. Hakuna kitu. Ningĩ family ũkoma nza. Ndwĩsa record daily. Yes. Na vai, na onela yu kuma ĩla wathi wambĩĩie, ndũkona mũndũ wendaa studio daily akarekodi. Nĩkĩ? Ndwĩsa ĩkwatya wathi na ũkwĩke kĩla, ũkwĩvĩa bills. Yes. Okay. No nũkũnenga mbesa. Lakini o saa ila ũte wathinĩ, lazima ũmanthe kĩndũ wĩke. Kwĩ manyung'unyĩsyo, Blackstone, kana mũtandao, YouTube, na social media platforms. Sitũngaa ta CD. Nĩw'o? Ndiasya nĩw'o, yes, kana tiw'o. Which is, okay, no vala seed, no vala. Kana ũtegemea mũndũ level ĩla ũvikĩte. Nĩvyo ũtengemea na level, na nini, na ũndũ ũtarajia. Nĩwethĩa mũndũ nĩwakũna hit. Na ĩumya CD. Na ĩwata mĩtũkĩ round, na ĩngĩ na ĩwakwata mbesa mbingĩ. Kũu kĩla yu kĩ, o yu na platform sya ũmũnthĩ, no kũmĩĩsya na kweteela. Ĩvinda yavika. Ta Kasheshe we umisye, na Kungulu kuangalia esoshika baadaye sana. Esoshika baadaye. Na ata? Na ata? Mwaka mũima. Exactly. Ta mwaka mũima. Keka yu, keka kwa hiyo CD. CD syaĩlĩte syate mĩtũkĩ ya kwata mbesa. Lakini oyu ndwĩsa ũkombea CD. Okay, CD nĩsyatesa ikonenga mbesa mĩtũkĩ. Yes. Lakini nĩwĩsĩ technology. Ũndũ ngwĩyĩte yambĩa naku ya technology ndĩetelaa. Technology ndĩsa ũkwetela. Na ndiũlawa. Na ndiũlawa. Kũu lazima yu tũthi na technology. Etha kũi CD, ndwakũna wathi. Nĩwashika. Etela. Vano mbesa ikaonenga mbesa. Ikaonenga mbesa. Lakini etha wenda mbesa sya haraka. Yes. CD nĩsyo syaĩ sya ĩvinda. Yu ethĩa etha nĩumya wathi CD, nĩsyonenga mbesa sya mĩtũkĩ. Koguo ndũkumya wathi o yu onetha nĩ hit. Wetele mbesa sya vuku apu. Nĩvyo take time. So ndũsu weta mwini, twonenie ma mũika vaya, enzako, lakini we yu weta kuta Blackstone. Yes. Nĩ challenge kĩva wonaa wathi? Njoki limit ya ũkethĩa. Asa ingĩ tũkwĩw'a, ai, nĩw'a ta nĩkola wathi ũ. Nĩ kyaũ kyo? Okay, support, kĩndũ kya mbee. Nĩũkaa ũkethĩa, yu we Mũtuse, for example, ũtasya wĩ mwini, tiw'o? Ĩĩ. Wĩna mbathi wenda ũrecord. Ĩĩ. Lakini ndwĩthĩa yu saa ila ũkwata mbesa sya ũthi recording ĩsu. Ĩĩ. Kwanza ona wambe wona vai sukali. Ĩĩ. Ona vai shopping. Ĩĩ. Saa ila yu nĩwendete studio, ĩĩ, wĩkomana no mwana stairs-inĩ. Ĩĩ. Akuwa school fees. Wakuwa fees. Ĩĩ, wamba ĩkata. Tiamba ũtũnga mwana akwa. Mba ũtũnga mwana school. Ĩĩ. Lakini yu support. Ĩĩ. Nĩwetha yu ũkakwata mũndũ yu ũkũsupport, yu ũkũkwĩa, paa nĩngũkũngamĩa. Ĩĩ. Wĩthĩa iti syũka, syũka ndei. Siatĩanĩe kwa syũka siatĩanĩe, siatĩanĩe, siatĩanĩe. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Waetha nĩ kũsupport mũndũ, mũsupport vyũ mpaka umĩle. Ũtena wasiwasi. Ĩĩ. Na ĩvinda yavika, ũketha wĩ kũseo. Lakini yu ndũkombĩe aĩ. Wenda release. Na nĩ release, na kwakwa wakwa mũno. Ĩĩ. Vaitonyeka. Vaitonyeka nĩw'o. Kwa wathi wamba ĩkala. Ĩĩ. Nĩtwĩkalaa ũkasya, ũkona vena vinya lakini, yes, ndwĩ lose hope. Ĩĩ. Ndĩso lose hope. Ĩĩ. Lakini ĩvinda yavika, yes, mũikwata syĩndũ kali kali. Ĩĩ. So ndusu, wona mbandi ĩno yaku. The next, like, nĩmĩnengae mũndũ 5 years. 5 years. Aingĩ makambĩa onekana five, nengĩ itatũ, lakini ingĩ na ziada five. Ĩĩ. Angĩ mokaa makambĩa 2 years. Ũkona. Ĩĩ. Yes, ũkona in 5 years. Yathuie yethava. Yathuie. Okay. Nye nambĩte wathi 2016. Yes. Na 2016 no tũvangaa o mbathi, ĩĩ, no tũkũnaa o syenze. Ĩĩ. Lakini next 5 years, maũndũ metha me sawa. Ĩĩ. Etha nĩkwendaa kwĩtha kwĩ sawa. Yes. Maũndũ metha me sawa. Ĩĩ. Lakini ndienda, nĩngwenda kuashua mashambiki makwa, yes, na mafollowers makwa. Ĩĩ. Ona 5 years syĩ vaasa. Ona ngua syĩ vaasa. Syĩ vaasa. Syĩ vaasa. Nĩmetha tu. Nĩvetha, nĩvetha tu. Nĩvetha vasongere nesa. Yĩ. Nĩvetha vasongere nesa. Nĩwie mũyo mũno waweta. Because na ingĩ twĩ industry-inĩ ĩno. Ũkw'a wathi na ũtangasi no ta kĩndũ kĩmwe. Kĩndũ kĩmwe. Tũkomanaa vamwe, tũma vaa twendete wathi, ndona. Twendete wathi. Sawa sawa. Yu Black Soy, nĩwie waweta family. Na namanya wĩ kĩveti. Sawa sawa, kĩtona. Ambo kĩketi. Kamurembo. Jane Mweke, nĩ murembo kana kamurembo? Kamurembo, kĩveti kakwa. Nĩketaa kamwana twĩ nyũmba, nĩketaa kamurembo. Asia kĩveti kyakwa, ti kaveti kakwa. Kĩveti kyakwa, nĩ kĩveti. Nĩ kĩveti. Kĩveti kyakwa kĩtawa Jane Mwende. Nĩ kĩveti kĩmwe. Na nĩna kana kamwe. Wenda kwasya kwa oi. Kĩveti nĩ o kĩmwe. Nĩ kĩmwe. Mũtoto nĩ ũmwe. O kamĩlye vau. Ngamĩlye. Nĩ challenge ĩva wona wathi ndanzini wĩna kĩveti. Ai, ndiathia kĩveti. Nĩ ũkũlya we. O, yu nĩ kĩveti. Kyo. Oh. Lakini wĩ mwini, nĩ challenge ĩva kĩveti kyake silya kyo. We. Ingĩ sisa ũshika ũkambethya. Ishikie. Twakũna syĩndũ, ngwĩthĩa kwĩ tũsũngĩte, twĩw'ĩtwa mũyo. Ai, saa ingĩ wĩthĩa saa ingĩ maselivi. Ai, ko wĩna saa syesovuta. Ila kĩvetie. Anyway, challenge mbingĩ, nathi wathinĩ yu nĩ kĩveti. Vaithaa challenges mbingĩ, lakini kyo nĩ ũnĩsĩ maũndũ ala kĩsilasya, timo nĩsilasya. Naitha kyosaa maũndũ makona, yu challenge, nongela kala ngwela. Ngĩtawa kũkũndũra vala ndona. Sawa, sawa. Ngĩtawa kũkũndũra. So ve mashabiki maku mokwataa kwoko, my brother, my sister. Yes. Nĩmatambũe. Ve makosa mũno tuima vata matambũĩte. Mashabiki. Na ingĩ, we, mwĩ aingĩ, mwamwa mwĩ aingĩ. Tambũa, no ũtonya ũtambũa. We. Boss yakwa yĩthaa South Sudan. Yĩtawa Marlon. Marlon Mũtukũ Mũtinda. Nĩ wa kwitũ wa Kaela Mĩondonĩ. Mwana ũsu nũngwataa support. Kethĩa onetha, ona ũmũnthĩ ũũ ngamwĩa, "Ah, bro, nĩna kĩndũ mpya ngwenda ũthi ũkũnaa na nĩ out of cash, nĩ down." Angũlya weteele kĩ? Marlon, thank you very much. Ona video syakwa mwana ũsu nũnsapotea mũno. Ngew'a mũyo mũno. Yes. Sangũli Kasyoki. New'a watũma salamu. Kĩmanthi Kĩnyũtũ. Na ve best yakwa nĩsaũlwa. Alex Mũtĩsya Tux. Tux. Nũkie nake. Yo vaya. Tux ka mwana ũsu ndanũmaa kya. Boka, ponthe mũlika. Ponthe tũli, ponthe naliku. Mwana ũsu ethaa vo. Mũlolongo ve vandũ twakomana. Wethaa ũkĩtono. Etha ovu. After corona. After corona. We, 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 we. Paisati. Paisati mwana. Twĩkĩto, twasanga, tũkethĩwa nĩ iana. Kota. Na mwĩ atatũ, lakini kota ona kwa iana. Ai. Yesu wĩkĩte nesa. Yesu wĩkĩte nesa. Yesu wĩkĩte. Tamu alage mabro, basi. Ana yolere. Yes. Okay. Tony, Tony, bro, ino shitoa. No kethia. Mabro makwa. Justo. Justo etanĩtwe. Ambaye Justo ti Manthane, mũtavya nũ. Justo, nye mwe personal tu Manthane. Mwe Manthane na kwa. Manthane bro. Sawa, sawa. Nĩtwanĩtwe. Twanĩtwe wa mũno. Mũto the same. Marangi tũnenanga simũ. Johnny, Johnny twanĩtwe. Okay, asi ma bro. Sis, make, Faith. Faith uma va. Twĩ nake. Andũ ma mũsyĩ, namũkethya inyw'onthe. Mashambiki, mwa ndimakomania mwa, mwa, mwa. Nĩngethesya Kĩtwamba, Kĩtwamba twanĩtwe. Kĩtainganĩte. Ambĩie na mwako? E kĩlũngo. Asembanĩte ũu nakwa nambĩsya live nĩkũsemba ngalĩko ĩsu. Aya, matonya ũkwatya ata kwĩsĩla namba ya simũ, YouTube channel kyaku, ngalĩko ya Facebook yaku, yani social media platforms, so, na namba official yaku, ĩla matonya kũkũnĩa makakwĩtĩa kyathĩ, ndanzi, kana mo mũndũ enda kũtethanya. Yeah, namba yakwa nĩ 0701 222 969. Ĩĩ, syokela. 0701 222, kana 222 969. Ĩsu nĩ namba yakwa ya simũ official. YouTube, Yathuĩ Fire Station Band. Nombona vu. Ve namba ĩngĩ ũnaingia ya 0700. 0700 75 25 28. Ĩsu nĩ namba yakwa bado. Twathi FB. Yes. Ĩtawa FB. Braton Sudu. Sudu ya X. XUD. Braton Sudu, XUDU. Braton, BRATON. Exactly. Sudu ya X. XUDU. XUDU. Nombona vu. Ĩtho ni follow. Yes. Aya. Twathi YouTube. Yes. Yathuĩ Fire Station Band. Ũthi ũsubscribe. Yes. Ũlike. Na ũshare. Ũnenge subscription. Nĩvo vokelasya mbaa. Baba, nĩ baratauma. Yes. Ĩtina wa corona. Ĩtina wa corona. Nesa. Thank you so much, Braxton, nũndũ wa kũka ngalĩko ĩno. Thank you very much, bro. Twathochia kĩla kwenda ũka ũkũna kwambata, kwambata. Nĩ ngũka. Asante sana, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV. Nũndũ ũtambania naitũ nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya Nĩ Kyalelye Mbana. Ndyonĩ ũmũnthĩ ũũ twĩ na Sũndũ Sũ, mwene Yathuĩ Fire Station. Ndi ũla nũtambũa monthe ala maĩkĩĩthya kana kĩlungu kĩĩ nĩ kyaĩla. Twambĩĩsye na machine ya playout. Twĩ na mwana wĩtawa Joseph Kĩtheka. Facebook page yake etawa Mwene Mavĩvi, akambĩa nĩkethye Mrs wake etawa Gloria wa Kĩtheka, na kana kake ketawa Ryan. Nthĩnĩ wa ngalĩko ya director wakwa, mwana wakwa wĩtawa Jonathan Chumwa. Nthĩnĩ wa machine ya graphics, na mwana wĩtawa Brian Mwirigi, na ndiũlwa kana nthĩnĩ wa kamera twĩ na mwana wĩtawa Kasanga. Ĩndĩ ngalĩko ya Facebook wĩmũkwatya page-inĩ yake ta MC Jaboy Reborn. Ndĩkũlwa nĩ mwana wĩtawa Masai. Nĩ mũvea mũno nũndũ ũtambania naitũ. Ndũkolwe nĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ kuma saa 2 sya ũtukũ mpaka saa 7 sya ũtukũ nthĩnĩ wa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Kĩlungunĩ kya Kwambata Kwambata, tũketha mwana wĩtawa Kalinae Mũsanii ngalĩko ĩsu. Please, ndũkole ũlika ngalĩko ĩsu. Nũndũ vau tũkakũnĩwa ũkũlĩ w'onthe wa wathi. Pakakũnwa benga, pakũnwe gospel, pakũnwe reggae, na vaikũnwa lingala. Ũsu nĩwe mũsanii wa mbee kũmbĩa Kwambata Kwambata nĩmwĩtĩkĩlye oke na keyboard kyake. Ĩndĩ kwa oyu nĩkwĩa bye bye and we love you so much.